А это заслуга поколения, извините, именно на хичтата поколения. Не вы, не вы, ребята. Мама хавта патамун бакану, каттавна. Ма памасова, удона фандаг. Шарадытта сынпена, шахорзина удоны райша, палашын чевжазина чапицы, асал за что так, она ю, алфусавца уже лаза. 10-15 лет их не знаю. И мы будем, ребята, вы, я с вами, вы, ну, вместе мы. Мама хвамашного нас, хусау фандай, ну, в идеале на жон кудызани фала, пуждарадам трнам, мана евжитам да ой басам Мана махма о махожи полупорченный, так скажем. Мана ёдон лузам калунков, калоричка мани евжитам. Хатырбак, еруш мана пажбаков, как ганани вот ма мана шадарма, ю ю фаштарату. Мы озвучиваем всегда проблемы, но никто не предлагает нам решение этих проблем. Жагутманом, сыканом мах. Жонаном это труба оладонза ну, образно говорю. Фалекут банк уже, сашараж, уйманом басам. Хища, хища, позовут. Ведь почему нет этой мудрости и не сказать, вот нам, младший, а на фидар фашивадинама, Жахпорье, любой рамадар сатташтасалма, хашты паддала жона фадалдар, аж жона просто ахамировала путема. Ке нике ража патрсышты, нике ража шашарбуатсышты, жона нахамировала. Такая мотивация, кого кушали мама. Не патер. Мына абон ацы съезды фӕстӕ цас адӕм ӕрбацӕудзӕни мах, махмӕ дӕр, стӕй Фердомы дӕр ныццӕудзӕни ӕмӕ дзы бады Сослан мӕнӕ. Мӕ мын цалдӕр боны дзуры, уыцы лӕппутимӕ базонгӕ кӕн. Таймуразимӕ, демӕ, мӕ дам фехъуыстон, цыдӕр аразынмӕ хъавынц мӕ кусынц. Мӕнӕ Таймуразы съезды сӕ фендзынӕ мӕ базонгӕ уыдзысты. Фӕлӕ хъӕуы кусын иумӕ. Фарстатӕ тынг бирӕ сты. Карзӕй куы дзурӕм, уый уыдзӕни мах рӕдыддзинад. Хъуамӕ ӕрбадӕм ӕмӕ баныхас кӕнӕм, цӕмӕй ӕмӕ куыд. Мах уыцы куыст кӕнӕм, фӕлӕ дзы тынг бирӕ фӕзилӕнтӕ, тынг бирӕ. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ хистӕртыл хъуамӕ фӕрсы кӕнӕм. Ӕнӕ уыдонӕй мах сӕ фылдӕр не ппарӕм. Афтӕ нӕу? Уӕдӕ.